Hi guys, tuturuan ko kayo kung paano gawing English yung GTA 5 ninyo dito sa Flying Pigeon Cloud. So first guys, pumunta kayo dito sa may PC. Double click nyo yan. Yan. Double click nyo yan din. Punta kayo dito sa may red nito. Ayan lang. Then pagkatapos nyan guys, pumunta kayo dito sa my game. Yan. Then GTA 5. Then ito guys, punta kayo dito sa Grand Theft Auto 5. Then pagkatapos nyan guys, sabay nyo yung mga kamay nyo sa pag-tap. Yung palms nyo, sabay nyo pag-tap. Sabay nyo pag-tap para may lumabas ito. Yan. Itong yung last arrow na yan. Yung last arrow na yan. Yan. Yan, lumabas na. Yan. So, yan. Ito. Click nyo yan. Yan. Click nyo yan. Click nyo yan. Then, pagkatapos nyan guys, click nyo yung caps. Then, C. Then, off nyo yung caps. Then, O, M, M, A, N, D. Then, line. Then, click nyo yung enter. Then, pagka-click nyo sa command line guys, click nyo yung excuse me, click nyo yung dash na ito. Yan, click nyo yun. Then, UI language. Yan guys, UI language. Sorry guys, nagbabak yun yung cloud ko, nakaka-crash siya guys. Sorry sa bala. So yan guys, click nyo yung space. Yun, click nyo yung space, then lagay nyo yan American. Nagka-crash siya guys. Naglo-loading yung cloud ko. So yan, pag natapos na, click nyo yung keyboard sa right top, then click nyo ito. Yan, ang toggle na yan. Click nyo yan. Pagka-click nyo sa toggle guys, click nyo yung ito yung S. Pag natapos na guys, click X. Click nyo yung X. So yun guys, try natin guys kung gumana ba. Click nyo yung story game. So yun guys, gumana siya. So salamat sa panonood. Peace.